Wel, ni yma yn y tywydd perffaith ar gyfer Tafwyl, a penwythnos yma, mae llais y maes yn ail ddinas gorau Cymru i weld probably gwyl gerddoriaeth gorau Cymru. Sym lot i gystadlu yn erbyn os e. Felly, bydd am i ni fynd mewn i ffindo mas pam yn y byd mae pobl yn fflocio i'r castell yma pob blwyddyn i rando bach o gerddoriaeth a talu am overpriced beer. Felly, ni wedi cyrraedd mewn i'r castell i Tafwyl, a peth cyntaf fi moyn neud yw mynd lan i'r castell y lam yna. Cys fi wedi clywed, dyna lle mae Mark Drakeford yn partio. A da chi'n ymuno fo ni ar dop Castell Gaerdydd yn edrych lawr ar y festival hyfryd yma sydd, fel da chi'n gweld, yn absolutely steaming ar y funud. Wan, cwpl o ffeithiau diddorol am y castell yma. Mae o bron yn 9,000 o flynyddoedd oed. Bron mor hen a Iesu Grist, neu Dafydd Iwan. Oh, sori, o'n i jyst yn chilio yn yng nghastell i. Cwpl o ffeithiau diddorol arall am y castell yma. Falle bych chi ddim wedi sylwi'r un yn. Mae dyn ei mas o gerrig. Yn ôl pob sôn, dyma lle nath y game rounders gynta gael ei chwarae yng Nghymru. Nawr, wrth gwrs, mae Tafwyl yn enwog am fod yn wyl ytha boozy. Felly fi'n edrych mlaen i weld Eden yn siarad ceddel lan y star yma wedyn. Felly mae bach o compensation payout i chi. Wan, gair o gyngor i chi os ydych chi yn digon ffodus i pwlio heno. Wan, da chi wedi clywed am y Love Island Fire Pit, ond ydych chi wedi clywed am Fire Pit Castell Gaerdydd. Ac yn ôl bob sôn, 3 reswm sy'n na pam bod pobl yn goboli dod i Tafwyl. Y bwyd hyfryd i chi chi ffindo yn Tafwyl, cig, vegans, mae popeth yma. £8.95 am burger. Byddech chi byth yn dal fi yn talu faint na am bryd o fwyd. Yn amlwg y cerddoriaeth, dal o well na Alban with Drake yn fy marn i. Ac wrth gwrs, be arall, eblaw y diodydd. Cheers. Felly dyna ni, gobeithio ar ôl yr idiot guide bach na, chi'n gwybod yn gwmws be i wneud pan ych chi'n dod i Tafwyl y penwythnos yma. Gobeithio newch chi fwynhau, a ni weld chi blwyddyn nesaf.